Nos studiantenan ku ta bai studia den eksterior, en espesial na Hulanda. M'a trese padilanti kaba ku m'a entregá un karta dia 8 di yüni ku diferente preguntanan na Minister Presidente en kuanto studiantenan ora ku nan bai studia den eksterior na Hulanda ku nan ta enfrentando diferente problemátika. Esaki a base di un rapòrt ku a wòrdu publiká dor di e Ombudsman hulandes Van Zutphen kaminda ku el a Kopzorgen van Caribische Studenten e ta e título. Anto aki den el a menshoná diferente puntonan, aspektonan ku ta importante pa nos hóbennan ku ta problemátikanan. Anto un di nan ta e BSN-nummer ku studiantenan no ta hayando i ku te esaki lo keda kla te na aprel di aña 2024. Es desir ku e studiantenan ku lo bai studia awo no lo bin na remarke pa e BSN-nummer aki i e ora e studiantenan aki e ora no por habri kuenta di banko, no por hasi nan pagonan, ke men e tin konsekuensianan pa e studiantenan. Banda di esei tambe e parti di e basiszorg verzekering ku studiantenan no lo bin na remarka si nan ta hasi un estudio ku ta mas korto di 3 aña. I esaki ta un problema grandi tambe pasobra e ora e studiante ta tin seguro médiko. Minister mester hasi algo na esaki i e tin di ber tambe ku un e, kon ta bisa, e palabra di personanan ku ta bo ta bisa ingeschreven da, ku ta bibando ingezeten na Hulanda. Ke men aki nan mester bin kambio i gobièrnunan mester uni pa asina regla e asuntu aki. Un otro aspekto ta e salú mental di studiantenan. Banda di esei tambe e parti kaminda ku studiantenan mester wòrdu prepará debidamente pa ora ku nan yega Hulanda nan por deal ku tur e diferente problemátikanan ku nan ta haña nan enfrentá kuné. E ombudsman aki ku ta hopi preokupá, el a ekspresá esei su preokupashon durante di reunionnan di IPKO, anto el a indiká ku el a manda un karta pa e minister presidente, tambe pa e sekretario di Reino ku ta enkargá ku asuntunan di nos. Anto el a manda su preokupashon en kuanto di e brain drain ku lo tuma lugá si studiantenan no por bin bèk ora ku nan kaba nan estudio. Tambe el a trese padilanti ku lo mester bin un sorto di loket hurídiko pa rubianonan òf pa asina ora ku nan ta ayanan ku nan tin enfrentá problemanan ku nan por akudí na esei. Tambe e problemátika di idioma i e uso di idioma en relashon ku e posibilidatnan ku tin ayanan i tambe labor i asina diferente otro puntonan ku el a menshoná. I den e karta mi ta pidi minister pa e duna kontesta kiko el a hasi ku e karta aki, si el a bin ku un kontesta i kiko ta bai hasi pa loke ta trata nos studiantenan, pasobra awoki na yüli, ougùstùs nos studiantenan ku a kaba, ku por sierto mi ta felisitá tur ku a kaba skol, ku a logra haña nan diploma i ku ta wòrdu prepará awoki pa nan bai studia den eksterior pa asina nan por logra un futuro pa nos pais. Mi ta felisitá nan di kurason, pero tambe urgi gobièrnu pa asina hasi posibel ku na momento ku studiantenan aki bai Hulanda nan ta sufisiente prepará i ku tambe nan tin e opvang ayanan. I ta p'esei nos ta hinka plaka tambe ku nos tin mentornan ayanan pa asina duna e sosten na studiantenan i tambe gobièrnu mester wak kiko ta hasi pa asina solushoná tur e diferente puntonan di kopzorgennan ku e ombudsman ta trese padilanti ku ta konserní nos studiantenan. Anto mi ta bisa ku e minister presidente aki ta pasa ku ta no tin atenshon pa nos studiantenan, su meta solamente ta pa kòrta den nos hendenan.